Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjutan kitab Mutammimah halaman 13 tentang bina. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa mawalah, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. Wal bina'u luzumu akhiril kalimati harakatan aw sukunan nahu man wa kam. Dan bermula bina itu luzum, dan bermula bina itu tetap akhir kalimah nisbah harakat aw sukunan atau nisbah sukun. Nahu contohnya bermula demikian itu seumpama man wa kam, man dan kam. Jadi bina dalam istilah nahwu itu berbeda dengan i'rab. Kalau i'rab artinya berubah, maka bina ini artinya tetap. Bina dalam istilah nahwu artinya tetap akhir dari satu kalimat. Baik tetap itu berbaris atau tetap itu sukun. Kalau bawaannya berharokat, ya tetap berharokat dalam kondisi apapun begitu terus, nggak berubah-berubah. Atau kalau awalnya sukun, ya sukun terus dalam kondisi apapun, tidak akan berubah-berubah. Contoh misalkan di sini. Contohnya man wakaf. Jadi man tetap nun itu sukun sepanjang masa. Mau man itu man istifham atau man huruf syarat atau segala macam, pokoknya man tetap dibina atas sukun. Misalkan man istifham ketika jadi mubtada itu tetap sukun, ketika jadi maf'ul tetap sukun. Wakam juga seperti itu, mim yang ada pada kam itu senantiasa sukun dalam kondisi apapun. Contoh berbaris, misalkan ba'du, qablu, haisu, itu dibina. Atau isim dhamir misalkan huwa, dimanapun ketemu tetap huwa. Atau ana nggak pernah berubah, nahnu dimanapun ketemu tetap nahnu. Wa anwa'uhu arba'atun dhammun wa fathun wa kasrun wa sukunun. Dan bermula macam-macamnya bina itu ada 4. Dan bermula pembahagiannya bina itu ada 4. Dah put badal, dhammah dan fathah dan kasrah dan sukun. Jadi bina ada 4. Ada yang dibina atas dhammah, ada yang dibina atas fathah, ada yang dibina atas kasrah, dan ada yang dibina di atas sukun. Macam-macam. Nanti ada contohnya. Wal ismu darbani mu'rabun wa huwa al-aslu wa huwa ma taghayyara akhiruhu bisababil awamilid dakhilati alaihi imma lafdan ka Zaidin wa Amrin wa imma taqdiran nahu Musa wal fata wa mabniyun. Wal ismu darbani, dan bermula isim itu ada 2 macam. Wal ismu darbani, dan bermula isim itu ada 2 pembagian boleh atau 2 macam. Mu'rabun, teh 2 macam. Mu'rabun badal kepada darbani, teh 2 macam mu'rab. Wa mabniyun, dan mabni. Isim terbagi 2, ada isim mu'rab, ada isim mabni. Wa huwal aslu, dan bermula dianya mu'rab itu asal. Isim dibagi 2, ada isim yang mu'rab yang berubah-berubah, dan ada isim yang mabni yang tetap. Isim yang mu'rab merupakan asal dari segala isim. Pada dasarnya isim itu memang di-i'rab. Karena alasan tertentu makanya dibina. Pada dasarnya semua isim itu di-i'rab, karena itu asal isim. Kemudian nanti karena ada beberapa hal pada isim tertentu menyebabkan dia harus dibina. Wahwa, dan bermula dianya mu'rab ma taghayyara akhiruhu bisababil awamilid dakhilati alaihi imma lafdan ka Zaidin wa Amrin wa imma takdiran. Dan bermula dianya isim yang mu'rab itu ma taghayyara, yang berubahlah oleh akhirnya ma,
bisababil awamili dengan sebab amil-amil ad-dakhilati yang masuk ianya amil alaihi kepadanya ma. Imma lafdhan ada kala berubah pada lafaz kadzaidin wa amrin, wa imma takdiran ada kala pada takdir seumpama Musa wal fata dan fata. Jadi isim yang mu'rab itu yaitu ma, isim-isim yang berubah akhirnya. Kalimat isim yang berubah akhirnya dengan sebab amil yang masuk kepadanya. Yang menyebabkan satu isim mu'rab berubah itu tentu amilnya. Jadi satu isim yang berubah akhirnya karena berbeda amil yang masuk, berubah ada kala pada lafaz atau pada takdir, itu namanya isim mu'rab. Contoh Zaidin. Zaidun berubah menjadi Zaidan, menjadi Zaidin, Amrun, Amran, Amrin. Nah, itu namanya berubah pada lafaz. Kelihatan lafaz berubahnya ujung dal. Zaidun, Zaidan, Zaidin. Ujung ra dari Amrun, Amran, Amrin. Berubah secara lafaz, kelihatan. Waw di Amrun, waw farqiyah. Kalau Amrun ada wawnya bukan Umar bin Khattab. Kalau enggak ada waw itu Umar bin Khattab. Wa imma takdiran ada kala berubah pada takdir seumpama Musa. Ketika Musa jadi mubtada Musa, tanda rafa' dhammah ditakdirkan. Wal fata juga seperti itu. Fata jadi mubtada misalkan mubtada marfu' dhammah takdir. Fata jadi maf'ul juga nasab yang ditakdirkan. Fata kemasukan huruf jar juga. Bi huruf jar misalkan fata majrur tanda jar kasrah yang ditakdirkan. Jadi kalau Zaidun Amrun berubahnya kelihatan di ujung huruf ujungnya. Kalau Musa dan Fata berubahnya nggak kelihatan, tapi diniatkan atau ditakdirkan. Wa mabniyun, wa uratah mabniyun kita atah kepada mu'rabun. Isim terbagi dua. Yang mana dua? Mu'rab wa mabni. Ada isim mu'rab yang berubah wa mabni, dan ada isim yang tetap. Wa wal far'u, dan bermula darinya mabni itu cabang. Asal isim yaitu i'rab. Ada juga beberapa isim yang tidak bisa di-i'rab, ya dibina. Nah, jadi bina itu cabang furu'nya. Wa huwa ma la yataghayyaru akhiruhu bisababil awamilid dakhilati alaihi kal mudmarati wa asma'is syarti wa asma'il istifhami wa asma'il isyarati wa asma'il af'ali wa asma'il mausulati. Dan bermula darinya mabni itu ma yang tidak berubahlah oleh akhirnya ma, bisa babil awamili dengan sebab amil-amil yang masuk ianya amil kepadanya ma, kal mudmarat seperti isim dhamir. Jadi isim yang dibinakan itu isim-isim yang tidak berubah akhirnya dengan sebab amil yang berbeda yang masuk kepadanya. Apapun amil yang masuk kepada isim mabni, isim yang dibina itu tidak akan merubahnya. Dia berbaris tetap seperti bawaannya. Kalau mudmarat misalkan seperti isim dhamir. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, dimanapun ya, tetap begitu. Iyahu, iyahuma, nah, dhamir nasab misalkan. Ya, iyahu tetap hu, iyahuma tetap huma. Seperti isim syarat. Isim syarat ada contohnya di dalam. Kal mudmarat fa innaha mabniyatun kulluha. Seperti isim dhamir. Isim dhamir itu dibina semuanya, muttasiluha wa munfasiluha. Baik dhamir yang muttasil ataupun dhamir yang munfasil, semuanya dibina. Kemudian isim syarat. Isim syarat juga dibina. Wa asma'is syarti. Isim syarat juga dibina. Wa asma'il istifham. Isim istifham dibina juga. Seperti man, wa ma, wa aina. Man bina atas sukun, wa ma bina kepada sukun, wa aina bina kepada patah. Jadi bina itu kita lihat huruf akhirnya. Kalau huruf akhirnya sukun ya bina atas sukun. Huruf akhirnya dhammah bina atas dhammah. Huruf akhirnya patah bina pada patah, dan seterusnya. Jadi isim yang dibina itu lagi kal mudmara seperti isim mudmar, wa asma'il syarti isim syarat, wa asma'il istifham isim istifham, asma'il isyarah isim isyarah, hadza hadhihi, dzalika tilka, asma'il af'al isim fi'il, sah, amin. Misalkan asma'il mausulat isim mausul, alladzi, allati, alladzina, dimanapun ketemu begitu terus sepanjang masa, enggak akan berubah-berubah.
Faminhu ma yubna ala sukuni nahu kam. Faminhu maka sebahagian daripadanya isim itu ma yang dibinakan akan adanya isim atas sukun. Nahu kam seperti kam. Ada isim yang dibina atas sukun kam. Kam isim istifham dibina atas sukun. Pada mahal nasab misalkan jadi maf'ul muqaddam, atau pada mahal rafa menjadi mubtada. Wa minhu ma yubna 'alal fathi, sebahagian dari isim itu ma yang dibinakan akan dianya ma di atas fathah. Ada juga isim-isim yang dibina atas fathah seperti aina, isim istifham. Akhirul kalam. Wallahu a'lam bishawab, marji wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.